Ẹ kú ìkàlẹ̀ ẹ̀yin èèyàn mi ọ̀dẹ̀ òdùbí. Ohun tí mo ní fún yín lónìí ni ìwọ̀n ntagun Trigonometry lédè Gẹ̀ẹ́sì. Ìbéèrè: wá iye orí x tọ̀nà sí fígọ̀ onítùmọ̀ mẹ́ta nínú àwòrán ìsàlẹ̀ yìí. Àwòrán náà nìyí, ó jẹ́ àwòrán ẹ̀tagun onígun títọ́. Ìyànjú: ẹ jẹ́ ká fún àwọn ìhà mẹ́tẹ̀ẹ̀ta tí ẹ̀tagun yìí ní lórúkọ. Ìhà yìí ni òdì kejì nítorí pé òun ni ìhà tó dojúkọ igun tí a fún wa, èyí tí ṣe 60 àrùn ìpele. Ìhà yìí ni ìkángun nítorí pé òun ni ìhà tó kángun sí igun tí a fún wa tó sì so mọ́ igun títọ́. Ìhà yìí ni agùnjayé nítorí pé òun ni ìhà tó gùn jùlọ nínú ẹ̀tagun onígun títọ́ yìí. Wàyí àgbékalẹ̀ tí a máa ń lò ní sọ̀á, kìá, tòyí. Níbi tí c ti túmọ̀ sí sin, ó túmọ̀ sí òdì kejì, a túmọ̀ sí agùnjayé, k túmọ̀ sí kọ́ọ̀sì, i túmọ̀ sí ìkángun, a túmọ̀ sí agùnjayé, t túmọ̀ sí tánì, ó túmọ̀ sí òdì kejì, i túmọ̀ sí ìkángun. Ẹ jẹ́ ká wò ó. Èwo la fẹ́ lò nínú mẹ́tẹ̀ẹ̀ta yìí láti yanjú ìṣòro wa? Ìhà méjì tí wọ́n fún wa ní x àti 13 sẹ̀ntímítà. X yìí jẹ́ òdì kejì, 13 sẹ̀ntímítà jẹ́ agùnjayé. Ibo la ti rí òdì kejì àti agùnjayé? A rí wípé inú sọ̀á la ti rí òdì kejì agùnjayé. Sin títà dọ́gba sí òdì kejì lórí agùnjayé. Nítorí náà sin 60 àrùn ìpele, nítorí pé 60 àrùn ìpele ni títà wa, igun tí a fún wa, dọ́gba sí òdì kejì. Kí ni òdì kejì? X lórí agùnjayé. Kí ni agùnjayé? 13. Ẹ jẹ́ ká ṣe lílọ́po alákọ̀ọ́rọ́sẹ́. Tá a bá ṣe lílọ́po alákọ̀ọ́rọ́sẹ́, a máa rí 13 lọ́nà sin 60 àrùn ìpele dọ́gba sí x. Tí a bá lo àṣírò wa, a máa rí wípé a máa rí 11 7 8 2 dọ́gba sí x. Nítorí náà x dọ́gba sí 11 7 8 sẹ̀ntímítà sí fígọ̀ onítùmọ̀ mẹ́ta. Ní a máa gbé dànù dúró. Kójú má kà torí. Ó dìgbà.